Sercan Hatun'un bahsettiği şu yaşlı kadın neyin nesiydi? Obaya hekim olarak gelmeden önce o obanın şifacısıydı. Korkut Bey hekimlik vazifesini bana verince ses soluğu çıkmaz oldu. Şifacıydı demek. Zehir yapmayı da bilirdi o vakit. Bilirdi beyim. Aynı zehri içip de dayımın ölmesi, Aytol'un yaşaması benim içimi bulandırır Artuk Bey. Yaşlı kadın obaya geldiğinde Aytol'un onu kovduğunu söyler Sercan Hatun. Belli ki Aytolun Hatun'la bu yaşlı kadın arasında uğursuz bir sır vardır. Bu sır her neyse, yengemi ve dayımı öldürürken onu hayatta tuttu. Sırlarını mezarlarına götürmelerine izin vermeyeceğim. Banu Çiçeği kurdukları o yalan mahkemesine çıkarmayacağım. Kıyacaklar ona. Banu Çiçek'e bunu yapmalarına izin veremem. Doğan. Dur kardeş. Öfkene gel buraya. Bu işin yolu oradan bu değil. Beyimiz elbet bir çare bulacaktır. Yok yok kardeş. Kurtaralım Banu Çiçek bacımızı. Bamsı, sen de dur hele. Ateş odun atma. Destur! Sana birkaç sualim var Doğan. Sahip olduğun her şeyden vazgeçmeye hazır mısın? Hazırım beyim. Obadan sürülmeye, Evet beyim. ölmeye, Her vakit beyim. bu gece Banu Çiçeği kaçıracaksın. Şimdi beni izleyin. Artuk Bey'in hazırladığı ilaçlı şerbeti Banu Çiçeği'ye götüreceksin. Alpler seni içeri almayacaktır. Nöbetçi Alplere o şerbeti içirip uyut. Asla kan dökülmemeli. Bu soğukta kimse o sıcak şerbete hayır diyemez beyim. Banu Çiçek'le kaçacağın zatları daha önceden oba yakınlarında bir yere bağla. Banu Çiçek'in kaçırılmasından Turgut ya da Bamsı hiçbir şekilde suçlanmamalı. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı beyim. Biz ne edeceğiz beyim? Doğan'a göz kulak olacaksınız. Takip edilmediğinizden, gözlerden ırak olduğunuzdan emin olun. Emrin olur beyim. Emin olur. Emin olur. Banu Çiçek'le kaçtıktan sonra Kurt Boğazı'na gidesiniz. Orada benden haber bekleyin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı beyim. Hazırsanız çıkalım. Cenazemiz vardır.